Su'ma'ya Adaane Argo aamameemmo, Tuutticha 01 Olliira Gibrinnu Xaawi Borro Mini Sooreessaati. Su'ma'ya Netsaannet Aqaamo yaamameemmo, Bukkichu 01 olliinni kalaqamu jiro latishshi ogeetteeti. Anfinte gede tini yanna hawadi goyirete looso loonse gunde wixu giddora e'nanni saateeti. Olliinke gede tenne yannara winxa afammeemmori umihunni gidu dani hayixe, layinkihunni baaqeela, sayikkihunni ataraoo lawinoricho, sindeoo lawinoricho winxa afammeemmo. Konni albaanni anfummonte gede kuni qooxeessi alichaamo qooxeessaati. Xa la'neemmo woyte kayinni ayyerete gade soorrantayi daggino. Alba loonseemmo guma adhinayi dihee'noommo, korkaatuno ayyere soorrantayi daggino daafira. Xa kayinni techo loonsayi afammeemmohu ayyerete gade aana qarra kalaqaakkiha lubbo noo madaabbarinni akkamme woy kalaqote anfayi madaabbarinni akkamme baattonkera shiilo hiitto assine leda dandiineemmoro, ayyerete gade soorro hiitto assine taashsha dandiineemmoro loonsayi afammeemmoti yesaati. Ledoteno Adaane yiintenni gede konni albaanni kuni qooxeessi madaabbaru nookkiha mulla fincine shoqolli loosi'ne adhina sa'noe. Xa kayinni ayyerete gade soorrantanni daggu woyte madaabbarano worroe, madaabbaru hakkuno waagu lexxonni kainohunni alege luphi yaanni harino. Xa waagano kayinni shiimiccunni hasiisaa garinni ayyerete gadeno soorro qarra abbannokkiha biofertilizere woy lubbo noo madaabbarinni akkamme baattonke bashsho ragira qolle akkama dandiineemmota qaxxalleno konni gedensaanni madaabbaru waagi albillitte kaffi yaanni harino daafira komposteoo lawinore umusinni loosi'ne baattonke bashsho ragira qolle bushshanke bashsho widira qolle shaqqinfummoro dancha lawanno. Baaqeela biofertilizerete woyim lubbo noo madaabbarinni akkammummoro afi'neemmoti horosino jawate. Isi ledo xaadinse horonsi'neemmo NPS madaabbara calla horonsi'neemmo, yuuriya horonsi'neemmo. Korkaatuno kuni horonsi'neemmo lubbo noo madaabbari lubbo noohu yuuriya irkisaanke woy riqiwaanke daafira iso calla horonsi'neemmo. Hakkii saeennano laalchonna laalchimma ledaanke ledoteno ayyerete gade soorrora qarra abbaakkiha gawajjo abbaakkiha ikkasi kaeehunni ayyere bire hunda noo gedeeta assa dandaa ikkasi kaeehunni kawii qaxxalliso loonseemmo baalunku mittimmate harunsenke loonsanni. Konni daafira techo barra kalaa Boggaale Boroo Tuutticha 01 olli aduntote latishshu gaamo giddo afamaa manchiwa techo barra baaqeela biofertilizerete woy lubbo noo madaabbarinni akkame horonsi'rayi no daafira isiwa marre ogimmate irko assineemmosina. Maayyeeshshi assinosi. Baraxxe mudhanno daafira seekkitine giggishshitine ka'ineentinni loossinanninke. Xa kuni hayisichu giddo iso balaxe fule kaeentinni tenne daafursaankeha ikkeyo daafira. Looso daafurrummo ikkiha ikkirono firfirsine loonsoommona looso konne loonsoommohura xa marichi aananke mayi gataanke ikka? Danchatena Birke, xa dancha coye daafurrikkinni dafi'nayena xa daafurtinohere ani lowoonni galateemmo'ne. Xa baatto shoolenge firfirsine loonse gundoommo daafira xa aane agariyonkehu masmaraho, masmara dara agartaanke. Birqe, tenne baatto loonsummona xa maa winxammoraati? Maa winxeemmoro tenne albaanni niri diro dinnicha loonse ka'neentinni xaqqa'minoommona lame diro mitto laalcho loosa gimboommo daafira xa tayixe baaqeela loonseemmo yine ka'ne qixxaambe hee'noommona xa baaqeela loonsammoraati. Niro sai diro dinnicha loonsoommona aane xaano tayixe dinnicha loonsiro mirte ajjawo daafira baaqeela qolloommo isiraati. Ishi Bunjanna ninke konne loosate hiqite haqqande hedo assinoommohu baattote aana baaqeelu shaqqille aanno daafira baattote horo aanno daafira baattote aanino shiilosi goofaakki daafira hiiqqine ka'neentinni ha'nayisi woyte baattote woroo higge shiilo gattaa daafira baaqeelaho mixa assineentinni tayixera loosa assinoommo ise daafiraati. Konne masmara fushshineemmo nummona masmaruwiinni mageya fafinseemmo? Ishi galaxeemme xa'mootto xa'morana Bunjanna xa masimarunna masimaru mereero heedhawo fanfe shoyilloo saantimeetireeti yaa konne anga'yara amadoommo haqqichooti. Hakkuyi haqqichiwiichinni Cigile'yanni qannase shiimiccowi hakkeeshshi eanno. Ishi konne loonseemmo woyte masimara konne darreemmo woyte giddo qolle xilqatesi 10 saantimeetire mereero loonsanni darranni eela qolle loonseemmo. 10 saantimeetireeti yaa konne angichi mereerooti kageeshshicinni lixxe loonsayi eela qolle intini yeemmo. Masimaru horontanni loonseemmo woyte suwe hara noosino mittu shokka dinosi. Konne xa umikkiha fushshinoommona layinki masimara 4 saantimeetire mereero konne haqqichinni likkine fushshineemmo. Galaxeemma'nena xa loosi'noommo masimara konne kaa'litineennanke Maganu maasiro'nena Saamueeli atino wonanko hareemmo wolewa yitanni noottona qaxxalle xa buna ange ka'neentinni wixanke adhine dangeemmo xa wixu gateyonkena hakkaa hinge ateno fajjineemmohena. Mooyye danchate. Hakkoye baaka hadhe madabbara hakkuyi ledo. Birge. Yee. Salaame galtino. Keerella galloommo. Salaame. Salaame Keere. Keere. Hayya dancha loossine adhino. Eelwa dandaa'noommo. Wadandaa'noommo. Danchawana bisha loossinoeri illeteno hagiirsiiseore danchare loossine hedhinoena ninkeno ki'ne daggafate togo loosidhe galeyo manna daggafateeti fulloommoona baattono togo qixxeessitinoe gari loosi'ne danchahona xa maa wixxinara ma qixxeessitine hedhinoyi. Ki'neno balaxeemma'nena kowiicho xa masimara darre loosi'nammora qixxaambe baaqeela qixxeessi'noommona loosi'noommoricho qarrisaa gumma'nero qixxeessi'noommoricho quphi quphi yine baalunkunni la'neemmo. Ishi maho. Ishine ciwekkiyo baaqeela wixunniha konne baaqeela qixxeessire noommo. Hattono konne kolishsho madaabbara qixxeessi'noommo. Konne lubbo noo madaabbara yuuruu bayicho takka'annonke konne qixxeessi'noommo. Xaano qaxxalle tenne sukkaare qixxeessi'noommo. Hattono maanka labbino waa alaande tenne wolereno madaabbaranna maaka qixxeessi'ne hee'noommo. Ishi danchaho qixxeessitinoeri baaqeela mitte ximmaadira ikkaahu jajjabba gummaha ikkiro sajjina 2 kiilo 0.9 shiimmaaddaha ikkiro kayi 25 kiilooti. Konne biofertilizere mitte ximmaadira mitte sacheetteeti ikkitaati. Mitte sacheette mitte ximmaadira hasiissaanketi iseno noonke. Konne sukkaare 2 maankaati qixxeessi'neemmohu. Isono baaqeela labbino wayinni sukkaare konne biofertilizere qa'misiisaanke gede 2 maanka ikkitanno sukkaare qixxeessi'noommo. Iseno qixxaabbeyonke gedeeti. Madaabbaru NPS sajjoo kiilogiraameeti qixxeessi'noommoti. Iseno qixxaabbeyonke garaati. Labbi yiino wayi 300 mililitireeti hasiissaanketi. Konne kayi kawa qole galchirate moola haalaande 900 mililitireeti hasiisseyonketi. Iseno dagge qixxaabbe noonke gedeeti. Maakuno madaabbaruno isira galchi'neemmo qixxaaweyonke gedeeti. Kuni baalunku xa gamba yee qixxaaweyonke gedeetina konni gedensaanni hiissine konne baalanka karsiinse loonse winxayiro mitteenni la'neemmo. Ishi bogge Birqee ledo wonanku qixxeessitinoere dancha gede la'nayi hee'noommo. Hattono Netsaanneti hasiisaaricho asiradda'e seekkite kultiyonkena kawiichinni qaxxalle xa loosu giddora e'nammoraatina konne hiitto assine loonsayiro karsiissine leellishinannanke la'neemmo. Maayye danchate. Fininte gede xa loonsammora qixxaamboommori doorameyo baaqeeli sircho lubbo noo madaabbarenni akkamme winxayi hayyo daafira. Konne looso loonsayi yannara agadha hasiisaarichi qixxeessinoye baaqeela gudinse mitteenni diakkammayi. Korkaatuno fiinenni akkammayikkihu ga'a qolle winxayikki daafiraati. Ishi bogge qixxeessitinoeri dancha gede qixxeessitinoena techo xa loonsammora loosu giddora e'neemmo daafira konne baaqeela wonatino dancha xawishsha oottonkena mitte hinge baala baaqeela akkama didandiineemmo. Dandiineemmokki korkaatino Teyo akkammoonni baaqeeli ga'ara galannokki daafira mikinaatumi lubbo noosiha ikkeyo daafira hashsha galiro ree goofaa daafira teyo horonsi'neemmo likkiha calla assineemmo tatino xawishsha ottona kawiichinni qaxxalle hiitto assine karsiinseemmoronna hiitto assine loonseemmoro mittimmate loonsanna la'neemmo. Ishi ade bashsho konne gideho ninke yuuriya xaqqa'mineemmona xa yuuriya agurroommo daafira gidu kuni abbaaricho diqannasannonke laalcho guma diqannasannonke yeemmo. Maayye Birqe galateemmo dancha faayya xa'mooti xa'moottahuna konne horonsirankenni yuuriya horonsi'neemmo mirte dajishawonke yite xa'mitayi noottana dambete ledaanke korkaattuno ledaankeho mayinni ledaanke kuni madaabbaru kalaqotenni loosameho ku'u kayinni waagisino la'neemmo woyte gottinoha ikkasi kaeehunni konne shiimu birrii hidhineemmo 50 birriiti hidhineemmohu iso hidhanke kaeehunni mirteno dajjanke bashsho adhineemmotenni alee gottino gumaati adha dandiineemmo konne horonsi'nummoro dajjanke. Ishi ledoteno Birqe konne horonsi'neemmo xa kowiicho horonsi'neemmo konne baaqeelaho callaati kayi isi amarratame daannohu wahete atara''oo laweemmeriraati kayi ninke horonsi'neemmosihu baaqeela calla horonsi'neemmo iso horonsi'neemmo woyte baaqeelu bashsho ale amadaaro eeli kayise ali geeshsha guma calla abbaanke hakkii saeennano tini anfummonte gede ayyirete gade soorronni adhineemmo laalcho adhinayi hee'noommokki daafira laalchonkeno kaffi assate kaa'laanke daafira horonsi'neemmo kuni bikkisi deerrinni 145 giraameeti horonsi'neemmohu kayinni mitte ximmaaderaati kageeshsha horonsi'neemmohu horonsi'neemmo saatera teo kayinseemmo bikkiha callaati baaqeelu ledo cuukkineemmona mittenge fiinenni dicuukkineemmo. Maayye Birqe Adaanino dancha gede yiinohena kuni madaabbari bashsho yuuriya hidhineemmo xa yuuriyuno yannate garinni waagano kaffe anni hareyo hidhine dandiinayikki deerra umosiiti maranni noohuna xa konne kayinni shiimu birri 50 birri hidhine bashsho yuuriyunni aliidi xiqime afi'nayi garaati bashsho yuuriyunni woy ale jammare iima 2-3 guma laale nafu gataaha ikkiro xa eela rumushisira qaxxale umisi sammichi geeshshaati laalaahu xiqimesina shiimiccu birrinni hidhine jawa xiqime afi'nayitena lowo geeshshano dicuukkinanni isi ledo karsinayi woyte labbe assine karsiisate loosooti loonsannihuna tenneeti ledo xawiseemme. Eshi xa'mo'ya geyo'ena loosu widira langeemmo galaxxeemmo. Assine loonsayi gara horosi ledo nooricho la'noommona xa kawiichinni qaxxalle konne baaqeela hiitto assine horonsi'neero hiitto assine karsineero loonsanna mittee harunsitinayi la'inayi ane. Konne loonsayi woyte ma assa hasiissawo techo barrira ikkaanke baaqeela teyo kayinse dandiineemmo bikkiha calla adhine mayika qixxeessi'noommohura abbine gara. Hakkii qaxxalleno waa labbi yiino waa 300 mililitire ikkannoha qixxeessi'neemmo konne qixxeessinummo gedensaanni dukkaare qixxeessi'noommote giddo karsiinse baaqeelu axxaabbaqamaa gede assineemmo konne balanxe togo assate tini wayi wo'me noonke daafira wona moola hayilaande noonketera waa galchine sukkaareno tennera karsiinse mitteenni xaaddawo gede assineemmo yaate. Konne waanke wona labbi yiino abbine hayilaandete wodhinoommo aana hektaarete ikkiro 10 sukkaarete maanka horonsi'neemmo xa teyo kayinseemmo bikkinni 2 sukkaarete maanka wayinke giddo karsiinse Shixa la'ininte gede konni labbiino wayi giddo 2 sukkaarete maanka worroommo konne massa hasiissaanke wayinna sukkaare mittee xaaddawo gede shashshafa hasiissaanke yaate. Mikinaatumu shashshanfeemmohu sukkaare wayi ledo xaaddeenna baaqeelinke ledo abbine karsiinseemmo woyte mitteenni wodhineemmo maaddaabbirinni ledo xaade karsame loosirate injaanke daafiraati. Ishi xa la'ininte gede kuneeti wayi shashshafeenna sukkaarenna wayi xaadeyo sukkaarenna wayi xaadeyoha konne wona techo kayisate qixxeessinoommo baaqeelira aanaho dunneemmo. Konne dunnummo gedensaanni baaqeelu ledo dambetenni baaqeela raada assine mikinaatum baaqeelu fulaawa ka'e ba'aakki gede qassi assine shaalado anganni karsiinseemmo mikinaatum karsiinseemmo worreemmo maaddaabbirinna tini sukkaare mimmitu ledo xaadde baaqeelinke fertilizerete ledo xaadanno gede assitanno. Ishi xa kune la'ininte gede wona sukkaaretenni xaadiyo waa baaqeelu ledo karsiinsoommo. Kowiicho mayikaa worrummoro baaqeelinke worreemmo woy xagichinke wayinni ledo are ba"aankekki gede jooniyyu aana dunneemmo. Mikiniyaatumu dunneemmohu wayi woroonni jooniyyu widoye sae areenna baaqeelinke callu gataa gedeeti. Ishi la'ininte gede konne balanxe abbi'neemmo woyte sammine dabbi'neemmo baaqeeluya ikkeota buunxeeti. Kune aanaho tsuufe noosi baaqeeluya ikkeota kultaanke loosanteyo yannano mamoote gumulamaaro yanna borreessinoye daafira kuni lamu corinniiti ashshagameehu. Xa umikkiidi coyira darreemmo. Layinki giddoodisihu konniraati ashshagame heeraahu. Xa kawiichinni qaxxalle konne darre wona qixxeessi'noommo basera anfummonte gede sammine raa dineemmo. Caalu baseraati raa yineemmo. Teyo arrishsho nookki daafira koye caale ikkasi kaeehunni horonsira dandiineemmo yaate. Xa wona baaqeela tiyora ikkaankeha qixxeessi'noommo. Konne haa'noommo afiine wona kulummo'nente gede konne mitte hinge fiine hedo horonsi'ne mitte ximmaadere ikkaa ikkeyo daafira xa baaqeelinke bikkinni wossanameyoha calla baaqeela aanaho giggishshineemmo. Xa tiyora ikkaanke kageeshshinni la'ininte gede qixxaabeyonke baaqeelira lubbo noo madaabbara woy biofertilizerete yine abbine karsiisi'noommo. Konne karsiinseemmo woyte dambete angate diringeemmona labbe assine karsiinseemmo konne konni gari. Korkaatuno lubbo nooha ikkasi kaeehunni dambete curkinummoro ree ba"aanke daafira wo'munku baaqeelira iilla geeshsha massineemmo shaqqado angayi karsiisa hasiissanke karsiinseemmo yaate. Konni gari karsiinsummo gedensaanni baaqeelinku akatu hiittooha ikkaa kolishsho konne la'neemmo dani gedeeha ikki gedensaanni loosi'noommo baattora fushshi'noommo masimarira massine massa hasiissanke kayisa hasiissanke yaate. Ishi ko'e madaabbara rosiisininke gari xa rosameyonke lubbotenni noohana xa konne madaabbara winxeemmo garanna guma tungeemmo gara rosiisin. Anchaana xa'moota xa'mora konne madaabbara qorke tenne qorkenni 15 saantira koye worreemmo. Layinkihano tenne taakkonke yaano woy biiretenni woy angakki ganittaro tenne taakkora 15 saantira koye woratta. Baaqeelu kowiicho mereero wodhatta. Qaxxalte togo taakko ga'nitanni tenne angakki taakkonni kowiicho madaabbara woratta. Kowiicho mereeroho baaqeela wodhatta. Tennenni togo assite qorkekki lakka'idhanni togo assite taakko taakko ga'nite mereeroho guma kaasidhanni aratta. 15 saantira yaano tenne taakko angakki ganittaro taakkote konni garinniiti kaansa ha'nanni. Maaye birqe madaabarunna gumu ayeweeteno xaada dinosi. Mayira madaabaru kemikaalete guma kisa dinosi. Gumu mereeroo gatanno. 15 saantiraati gumu gumuyiwi fafaahu 15 saanteeti yaa tenne angate taakkooti. Konni garinni kulumma'ne gari leelleyo'ne. Leelleyonke. Leelleyonke ninkera nooha. Yediloosi'neemmo ka'ne. Maaye. Ishi boggaaro ati qorke 15 saantimeetirenni madaabbara tuggaa haratto. Ani guma tuggaa hareemma gunjanni bushsha qolanni harannonke ronsoommo. Jammarro. Wixanke yinoye garinni guxxinoommo kayi ki'ne irko assitine kaa'litinonkehura addinta lowohunni galaxxineemmo. Maaye ninkeno galanteemmona yawo kawiichi qaxxalle looso gundoommona konne loonsummora ishinchu heeraakki gede irshaho garuyi qoropho assa hasiissaata ki'neno habbinoonte galanteemmo. Maaye. Techo barra mutticha 01 olliira aduntote nayi latishshu gaamo giddo loosire galeyo boggaala borooda nayi manchi gateenni biofertilizeretenni baaqeela akkamme horonsi'nayi hayyooti wonanku alee loonsanna la'initina. Tini horonsi'neemmo hayyono albaanni yuuriyu madaabbara horonsi'nayi keeshshinoommo. Yuuriyunni waagisi albaage luphi yaanni dayino daafira konne shiima wocenni shiimu birrinni horonsi'ne 10 birri hidhine mitte ximmaadera horonsi'neemmoha ikkasi kaeehunni kaa'lannonkehu laalchono mugge assaonke hakkiichino saeenna fushshineemmo woce qannasaonke daafira. Konne looso loonsanniiti teyo loosire galeyo Boggaale gate afammeemmo. Ledoteno kuni lubbo noo madaabbari ayyirete gade aanano qarra diabbannorichooti. Albiidinku horonsi'na dangeemmo yuuriyaho yinayihu ayyirete soorrono horonsi'ne yinirono baattote aana qarra abba dandaanno. Kuni lubbo noo madaabbari ayyirete gade soorro aanano mitto qarra abbannokkita buunxoonniho. Kuni lubbo noo madaabbari woy biofertilizerete yinayihu anfummonte gede tee saatera madaabbaru anje gobbate deerrinni lowohunni luphite leeltayi no daafira madaabbara riqiwaaha ikkasi kaeehunni shiimu birri hidhineemmo. Madaabbaru anjeno ajishawonke daafira baalunku horonsira hasiissawonketa kayinsammuraati. Biofertilizere woy lubbo noo madaabbara horonsi'neemmo woyte assa hasiissannorichi bikkihunni loosi'noommo maasira hasiisawonke bikka baaqeela qixxeessa hasiissawonke. Hakkiichinnino aanchine layinkihunni loosi'noommo bikkinni sukkaare qixxeessa hasiissawonke. Sayikkihunni 300 mililitirera waa labbi yiinoha gammoojjenchoommo wayi hasiisaanke. Baxxineemmoti fano haalaande heera hasiissaase. Shoolkihunni kayinni 1 ximmaadera NPS 1 hektaarera 101 kiilogiraame hasiissaanke. 1 ximmaade ikkituro kayinni 60 kiilogiraameeti hasiissaanketi. Loonseemmo woyte yaw 1 ximmaadera baaqeelu gummasi shiimmaammaadda ikkaa ikkiro 25 kiilogiraame, gummasi du'muulle ikkaa ikkiro 32 kiilonna boco hasiissaanke. Hakkii qaxxaleno layinki deerrinni sukkaare 1 hektaarera 10 maanki ledo baxabbanxeemmo. Ximmaade ikkitaanke ikkiro 2-3 maanki geeshsha labbiino wayi giddo worre baxabbanxe karsiinseeti horonsi'neemmo. Ontikkihunni 1 sacheete biofertilizere hasiissaanke. Bikkise deerrano la'neemmo woyte 125 kiilogiraameeti. Hakkiichino saeenna tenne hidhineemmo woyte baaqeelaho loosantewotino, ateraho loosantewotino, wayete loosantewoti heedhawo. Ninke kayinni baaqeelaho loosantewota buunxummo gedensaanni horonsira hasiissaanke. Tenne horonsi'neemmo saatera caaluno akkawaaweraati baaqeelu ledo massine karsiinseemmo. Mikniyaatum lubbo noo ikkasinni arrishsho gantaa woyte reeba awo daafira caaluno akkawaawera horonsi'neemmo. Mittenge kayinseemmoha tiyoha calla horonsi'neemmo. Fiinenni gashsha hasiissaankekkita tenne seekkine afa hasiissawo. Nankunni konne aleenni loonsaa dangummontenni gede balanxe masimara fushshi'neemmo. Masimaru fushshi'neemmohu masimaru masimaruwiinni 5 saantimeetireeti, gumu gumuwiinni 15 saantimeetireeti fafannohu. Maddaabbarunna gumu xaada dinosi. Mayira maddaabbaru aana kemikaale noosi daafo guma maddaabbaru kisa dinosi. Kayinni konne albillitte biofertilizere woy lubbo noo maddaabbari nookkiha loosi'niro 2 kuntaale worooti adhinannihu. Kayinni xa konni yinummo garinni loosi'niha ikkiro sajjuunni sajju ali kuntaala adhinannita konni gari loosi'niro kawaa qolle egensiinseemmo. Ledonke wonanku macciishshitina la'inire lowo geeshsha galaxxineemmo. Galanteemmo.